¿Qué onda, banda? Buenos días. Pues aquí ya estamos, miren, sabadito. Vamos a iniciar rutita. El mundo, el profe, y allá adelante hay otro vato. Esta ocasión toca dar una vueltita. Vamos a un rolcillo aquí a McAllen. Quieren ir a hacer unas compras allá, entonces vamos a ver qué show. Vamos a ver qué tal nos va. Ya vamos a arrancarnos. Yo voy de mochila con el profe, porque pues es pura moto grande. Yo no tengo moto grande, entonces toca ir de mochila esta ocasión. Vamos a ver cómo nos va, banda. Pues así iniciamos nuestra ruta, racita. Nos arrancamos aproximadamente a las 6:30 de la mañana. Agarramos la carretera Monterrey hacia Cerralbo. Teníamos el temor de que amaneciera con un clima que no nos permitiera hacer la ruta, ya que días anteriores el clima estuvo un poco feo, con llovizna leve casi todo el día. Pero lo bueno que amaneció seco, un poco despejado. Sí nos tocó un poquito de frío. Una vez que llegamos a Cerralbo, continuamos por la carretera hacia Miguel Alemán en el estado de Tamaulipas. Allí paramos en Ciudad Mier a descansar un ratito para estirar las piernas, para después continuar el camino hacia Miguel Alemán y cruzar por el puente internacional Roma. No me había tocado cruzar por este puente, pero nos tocó una fila muy cortita de vehículos y cruzamos muy rápido. Ya para cruzar a Estados Unidos tuvimos que apagar las cámaras, ya que ellos no te permiten ir grabando mientras estás cruzando. Ya cruzamos, banda. Ya cruzamos, ya vamos aquí del lado gringo. Vamos rumbo a McAllen. Ya estamos. Ahora ya voy a mochila. Una vez que cruzamos el puente internacional, continuamos por la carretera aproximadamente una hora más para llegar a nuestro destino, que era McAllen, Texas. La banda, aquí está, profe. Aquí está la banda, fondo. Ya estamos del lado de los güeros. Ya estamos. Miren, están las perronas. Los motukis. Ya estamos en Mission. Ya vamos para McAllen. Y ahí nos vemos. Pues miren, banda, estamos en el área de juguetes para los motociclistas. Estamos en la tienda de juguetes para motociclistas. Miren. Qué chulada. Aquí estamos en la juguetería de los bikers. Miren. De todo lo que quiera hay aquí. Estas me gustaron a mí. Estas son más. O estas. Que hay de todo, banda. Miren, ya nos vamos, ya salimos de la tienda Circle Year. Oh, esa madre, ¿cómo se llama? Miren las motos y otros que hay. Claro. Miren, también salimos de la tienda. Ahí está el mundo. Ahí está Juan, profe. Una Ducati. La Ninja. Pura moto, está muy bonita, no me gusta. Me gusta cómo se ve. Vamos, banda. Vámonos.
ya que veníamos de regreso en el cruce de la aduana, ya para cruzar a México, que se nos baja la pluma y quedamos atorados entre el teléfono y el manillar. Ya después los de la aduana levantaron la pluma y proseguimos nuestro camino. Cruzamos del lado mexicano, decidimos parar en el municipio de Cerralbo, Nuevo León, a comernos unos taquitos de carne asada con unas respectivas frías, para después tomar el camino hacia nuestro destino, Monterrey. Bueno, bandita, pues si te gustó mi video, no olvides seguir nuestras redes sociales y dejar tu like y suscribirte a mi canal. Nos vemos.